seda juhtub vahepeal 4 korda päevas. Vahepeal rohkem. Me joome väga palju kohvi. Mulle öelda, et see on üks tass kohv on nagu päevas okei, võtta, et siis pead maksma hakkama. Meil on piiramatu kohviaparaat siin ikkagi. Aga kas hommik või õhtu? Õhtu. Tere tulemast taas meie praktikasarja. Kus me räägime kõikidel teemadel, mis aitavad sul oma karjääriläks kickstartanda. Kes veel minuga kohtunud ei ole, siis mina olen Kristiin, igapäevaselt toimetan Swedbanki karjäärikeskuses. Ja täna on minuga siin 2 toredat kolleegi, Toris ja Karl, kes siis selle suvisest Swedbanki praktikaprogrammist osa saavad. Ja räägime täna teile natukene lähemalt, et kuidas ikkagi sellest praktikaperioodist maksimumi võtta. Ja võibolla teil on mingid nippe, kuidas siis silma ka paista teiste praktikantide seast. Nii et tere tulemast Karl ja Toris. Tutvustage ka ennast natukene meie kuulajatele. Tere Kristiin. Mina olen siis Karl, Middle Office praktikant. Middle Office tegeleb siis rahapesu tõkestamisega. Ja tulen Saaremaalt, käisin põhikoolis, keskkoolis Kuressaares ja pärast seda läksin siis Tallinnasse õppima üldse laevajuhtimist TalTech Eesti Mere Akadeemiasse. Ja see on praegu kõik. Ja mina olen Toris, mina olen IT-ärianalütika praktikant siis eralaenude osakonnas ja mina õppin Tallinna Tehnika Ülikoolis äriinfotehnoloogiat. Aga võibolla ma küsiksingi teilt, et miks teie üldse pankapraktikale jõudsite? Et ma tean, et Toris on meil siin üldse 2. korda juba Kickstartis, et kuidas sina meieni jõudsid? No ma alustasin sellega, et kui mul tuli aeg kätte, et vaadata siis praktikakohti, siis ma vaatasin igale poole. Ja kõige rohkem jäi oma turundusega just Swedbank silma, aga ma kandideerisin... Ma arvan, ma saatsin mingi 20 erinevat CV-id välja. Ja kui ma siis sain mitu jaatavat vastust, siis ma lõpuks langetasingi otsuse sellepärast, et see turundus oli nagu nii kõva ja see kõik tundus nagu nii lahe, et eelmised praktikandid rääkisid oma kogemustest ja see kõik oli kuidagi nii wow. Ja siis ma otsustasin Swedbanki kasuks, kuigi ma sain ka mujale panka. Meie konkurentide juurde. Ja ma sain ka mujale, aga ma otsustasin Swedbanki tulla. väga põnev. Karl, kuidas sina panka jõudsid? No, kes ei tahaks töötada pangas? Et tegelikult mul on pikka aega juba huvi pakkunud siis finantssektor, investeerimine ja üldse pangandus. Siin kohal shout out Einar Riim, kes on mu isa ja tema viis mind investeerimiseni umbes 8 aastat tagasi ja tegelikult sealt tuli mul nagu selline suurem huvi. Ja miks siis Swedbank ja Kickstarti? Ma arvan, et põhiline põhjus on see, et mul on palju tuttavaid, kes on samamoodi siin Kickstartis hea hüppelaua saanud nagu eluks ja on jäänud siia Swedbanki nagu siia maani veel tegelikult tööle. Ja nad on mulle jaganud nagu häid nippe ja öelnud, et see on väga hea koht, kus nagu otsid uusi väljakutseid ja nagu võibolla, kus sa tahad nagu hiljem ka panka tööle saada, siis see on väga, väga hea võimalus. Kindlasti praktika on üks suuremaid võimalusi, kuidas pangandusmaailma sisendada, et meil üle poolte praktikantidest iga aasta jätkab ka. Aga mis teie esmamulje üldse pangast oli, et kui te tulite tööle, siis kuidas teid vastu võeti? Mis teie kogemus on olnud siiamaani? Vastuvõtt oli väga soe. Ma olen nüüd 2. aastat uuesti praktikal mõlema tiimi poolt tegelikult vastuvõtt oli väga soe, kohe määrati juhendaja ja kõigepealt rääkisid juhiga, siis määrati juhendaja, hästi abivalmid on kõik inimesed, kes pangas töötavad, et ei ole ainult see, et sul on ainult sinu juht ja juhendaja ja ainult nendega suhted, et terve tiimiga käib koostöö väga sujuvalt, kõik aitavad, küsida tuleb lihtsalt. Kuidas sul, Karl? Mul on samamoodi. Esialgu ma ehmasin ära, et kas mul ei olegi praktikijuhendajat, et pean ise hakkama saama,
aga siis sain teada, et praktikaühendaja viib küll Lõhvis, aga me saame talle helistada iga kell, kui on mingi probleem. Ja teised inimesed on ka meid aitanud, kui on mingid probleemi tekinud ja väga soe vastu võtan ja siia ma ei ole küll mitte midagi halb öelda. Kui te mõtlete oma esimesele tööpäevale, siis kas te tegite ka midagi selleks, et kuidagi ette valmistada või, või uurisite millegi kohta või tegelikult tulite lihtsalt siia ja mõtlesid, et vaatame koha peal. Ja ei, kindlalt pead uurima ja ma ütleks, et lips peab kindlasti olema ees ja ülikand ja nagu ilma portfellit esimesel päeval ei tasu kindlasti tulla, nagu sa tuled ju panka tööle. Sul oli frak seljas. Ei, tegelikult nägi nii hullu pole, et nüüd täna päeval juba käib, kõik on juba lihtne ja ei pea tulema päris lakitud soengu ja ülikonnaga tööle. No mina üritasin oma tööülesandeid välja googeldada, sest ma väga täpselt ei saanud aru, mida ma tegema pean või hakkan tegema ja muidugi ma üritasin tervet oma tiimi LinkedInist üles leida. Sellel oli, ei olnud tegelikult väga mõtet, ei olnud, sa näed kõik inimesi nagu nii, kui sa tööle tuled, aga ma ikkagi üritasin. Kas sa lisasid nad LinkedIniga? Ma julgend. Ma arvasin, et ma olen väike inimene, et nad ei taha võtta vastu mind. Natuke lihtsalt jälitasid neid, jah? Natukene lihtsalt vaatasin haridusteed, ja, aga tegelikult ei ole vaja midagi nii hullult ette valmistada, et sa nagu nii õpid pangas nii palju juurde. Sa õpid tundma need inimesi, sa õpid tundma seda valdkonda, et pole üldse hullu, kui sul näiteks algteadmised ei ole nii tugevad. Okei. Aga kuna Toris sina oled eelmisel aastal Kickstartis olnud, siis mis on võibolla sinu sellised nipid, kuidas üldse silma paista ja jääda võibolla pankaga pikemaks edasi? Mina tooks välja kindlasti selle, et kõik praktikandid võiksid olla säravad suhtlejad, et kindlasti rääkida hästi palju kõigiga. Siis julgus küsida. Isegi kui meil on need praktikuüritused ja seal on kõrgemad juhid, et siis on ka võimalus küsimusi küsida ja siis kasutada seda võimalust kindlasti. Ja no julgus eristuda, et sa ei pea olema osa hallist massist, sa võid olla täiesti teistsugune inimene uute hobidega, erinevate huvidega, et ma arvan, et need on minu kolm nippi. Millega sina eelmine aasta eristusid? Ma tean, et lõpuüritusel sa teistest eristusid ühe huvitava asjaga. Okei. Ma arvan, et ma jäin silma sellega, et ma küsisin hästi palju küsimusi kohe esimesest päevast peale. Ma kunagi olin selline väike inimene, kes ei julgen mitte kunagi kuskil koolis või üritustel. Ma julgen küsida, kui ma ei saanud aru, ma ei küsinud. Mingi hetk ma hakkasin oma mugavustsoonist välja tulema ja ma hakkasin küsimusi küsima ja siis niimoodi jääb ikka nagu palju paremini silma ka ja inimestele meelde isegi kui küsimus on rumal. Ma olen nõus. Rumaleid küsimusi tegelikult ei ole olemas. Rumalad vastused ainult. Et ainult on rumalad vastused. Aga Karl, kas sul on ka mingi plaan, mida sa plaanid nüüd suve jooksul ära teha, et kuidas sina plaanid teiste seast välja paista? On sul üldse see plaanis? Nipid, mis on sinu nipid? No minu kolm nippi on sellised, et üks nipp on kindlasti peab olema sõber Kristiiniga. Okei. Okay. Siis teine nipp on, et osale podcastis, siis kindlasti paistad silma. Ja tegelikult kolmas nipp on põhiline, et ei tasu üldse midagi karta, et lihtsalt all in ja sa oled praktikant, keegi ei ootagi sinult nagu, ma ei tea, et sa hakkad kohe siin mägesi liigutama ja midagi sellist. Et ära karda, küsi julgelt kõige, no, juhtide käest ka ja natuke poega juhtidele ja siis läheb hästi. Ma ei tea, kas see pugemine aitab sind, aga sa võid proovida katsetada, kas tuleb välja. Ma vaatan, jooksvalt. Okei, aga Toris, äkki sul on Karlile mingid nippe öelda, et mida ta peaks kindlasti selle suve jooksul ära tegema, et ka tema karjäär saaks edukalt siin jätkata nagu sinu oma. Kindlasti osale kõikidel Kickstarti üritustel ja nüüd ma kuulsin, et see aasta on rohkem koha peal asju, siis mine kohale, sa näed teisi praktikantega ja tutvu nende teiste praktikantidega, sest tutvused on alati väga-väga kasulikud.
võib-olla keegi jääb paremini silma kui sina, siis saad seda tutvust ära kasutada. Näe, mul on nüüd üks tutvus olemas juba. Jaa. Sa saad mind aidata. Hea algus on tehtud, hea algus on tehtud. Jaa, ei, ma loodan ise, et suve jooksul saab kindlasti uusi tutvusi juurde ja harin ennast just nagu selle rahapesu tõkestamise valdkonnas veel enam ja see võiks olla eesmärk nagu number üks. Mhm. No ma loodan, et teil mõlemal tuleb väga tore praktikasuvi. Aga kuna me oleme hästi palju praktikas siin rääkinud, siis tegelikult tahaks meie kuulajatele natukene teist ka rohkem infot anda. Nii et tutvume natukene, te saate üksteisest ka rohkem teada. Ja me mängime sellist mängu, kus teil on valikud, kas üks või teine. Ja ma tahaksin, et te põhimõtteliselt ilma mõtlemata ütleksite, kumb on teie eelistus? Okay. Kohendage nüüd oma istumisasendid ära. Mis me tegema peame? Tõstma kätt või? Ei, öelge lihtsalt mikrisse. Okei. Kiiruse peale. Jah või ei vastused või? Ei, valiku vastused on. Okei, selge. Alustame, olete valmis? Korraga või? Korraga. Okei. Kas TikTok või Reels? Reels. Miks? Kas te pole modernse ajaga? See on nii ootamatu. Ma ei ole TikToki ja pigem ma näen Reelse sotsiaalmeedias. Nii, et. Nii, nüüd on intrigeeriv küsimus Karlile ka, aga kas puhkus Sri Lankal või Hiiumaal? Sri Lankal. Oota, ma tegelikult tahtsin ka Sri Lankal. Mulle meeldib väga Hiiumaa. Jaa, sa tahad alati Hiiumaale minna tegelikult, ma tean küll. Mulle meeldib Hiiumaa rohkem kui Saaremaa palmavandust. Ei, selge. Kas kohv või energiajook? Kohv. Palju te kohvi päevas tarbite? Väga palju. Eriti nagu praeguses tiimis meil on sükked ühiskondlik. Lähme kohvile ja siis kõik võtavad tassid, lähevad alla korrusele. Seda juhtub vahepeal 4 korda päevas. Nii palju. Me joome väga palju kohvi. Mulle öelda, et on üks tass kohv on nagu päevas okei võtta, et siis pead maksma hakkama. Meil on piiramatu kohvi aparaat siin ikkagi. Aga kas hommik või õhtu? Õhtu. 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 Õhtu muidugi. Aga iPhone või Android? iPhone. No ma ütlen ka iPhone, aga mul on Android praegu, aga aga sa tahaksid iPhone'i või? Ma loodan, jah, ma ei ole veel Sveedi poolt kingitest ka kätte saanud, et võibolla sealt tuleb koorupäik iPhone välja. Okay. Sa võid selle lootuse endale õhku jätta, äkki tuleb, jah. Aga kas podcast või raamat? Raamat. Raamat või podcast, okei. Okay. See oli siin vale vastuvise. No, valed vastused ainult. Okei, tegelikult ega mul rohkem valikuid teile ei ole. Ma loodan, et te saite üksteist rohkem teada ja nüüd te saate minna vaidlema, kas raamat või podcast. Kuule, Karl, aga kas sa töötad täna kontoris või kodus? Hetkel töötan kontoris ja ütleme nii, et võibolla tulevikus tekib siis hübriidtöö võimalus ka, et praegu on kindlalt rangelt kontoris. Ja noh, ma loodan, et võibolla suvel võibolla tekivad paar päeva, kus ma saan siis neljapäev ja reede minna Karl! Koju ma ei saa, no. Sa räägid nagu mingi, meil on nii strictly kont. Ütled sa sisse elamise perioodil pead ole. Siin. Ei uuesti siis. Ma ei tea. Karl, kuule, kas sa töötad muidu täna kontoris või kodus? Praegu töötan kontoris ja esialgu suveni jäängi kontorisse, et võibolla siis edasi tekib mingi hübriidtöö võimalus. Aga sa? Minul on hübriidtöö võimalus, aga mulle meeldib käia kontoris, sest seltskond on lihtsalt nii äge. Jaa, nõustan. Sa oled kindlasti aru ka, et